Le cycle Place des Femmes propose d'aborder ce soir la thématique des fêtes féministes de la musique. Alors cette soirée débutera avec une animation ayant pour thématique les compositrices oubliées. Tout le monde est capable de citer des compositeurs, fort célèbres et bien connus, mais il est parfois plus difficile de citer une compositrice. Ensuite, nous poursuivrons la soirée avec un blind test qui sera joué en live par une chanteuse et un musicien qui ont sélectionné des extraits musicaux féministes et engagés qui seront joués pour nous ce soir. Et enfin, nous clôturerons la soirée avec le concert d'Emeline Toucourt qui a accepté notre invitation et viendra jouer ce soir. Alors c'est important parce que depuis longtemps, et ce dans tous les domaines, les femmes ont été désappropriées de l'histoire, elles ont été complètement invisibilisées, et aujourd'hui c'est l'occasion de marquer le coup, de leur rendre hommage, et moi en tant que musicienne c'est un sujet qui me touche particulièrement, et aujourd'hui on va pouvoir prendre conscience des mécanismes de domination qui sont mis en place pour invisibiliser toutes ces femmes, or elles ont leur place dans la musique. On se rend compte en fait qu'il y a quantité de musique qui porte les combats féministes et qu'ainsi la culture populaire, la culture musicale contribue aussi à la diffusion des idées progressistes et des idées féministes. Et c'est la raison pour laquelle, avec ma collègue Iris, on tenait à proposer un blind test de chansons féministes dans le cadre de ces fêtes féministes de la musique. Fortune, c'est dur.
Attention, il y avait des pièges. Okay. Je pense pas que ce soit difficile d'être une femme sur scène en Belgique. Je pense que c'est rare. Quand on regarde les programmations musicales, il n'y a pas tellement de meufs sur scène. Donc c'est encore un événement. Donc, et ça, c'est sans doute dommage. Ce serait cool qu'il y ait plus de filles. Voilà. Tu me rends dingue, j'en ai la chair de poule. Quand je te vois, j'ai la tête qui tourne. Tu prends toute la place dans mes idées et tout se retourne. Je deviens comme une folle, comme un soldat. Et j'ai tout plein de petits trucs vivants dans mon estomac. Tu m'as laissé dubitative au début, maintenant je sais que je t'aime pas. Tu bois de la bière de vrai mec, et pendant que tu te la pètes, en train de ton pote de tapette parce qu'il boit pas, je me le tape. Tu finiras tout seul ce soir et ta virilité érigée, tu pourras t'en occuper avec ta main droite. Tu bois de la bière de vrai mec, et pendant que tu te la pètes, en train de ton pote de tapette parce qu'il boit pas, je me le tape. Tu finiras tout seul ce soir et ta virilité érigée, tu pourras t'en occuper avec ta main droite. Dommage vraiment, mais ça ne prend pas. Difficilement c'est vite faire les insinuations sur ta... T'en parles beaucoup, t'es un bon coup, c'est bien. M'en fous. Pardon, maintenant que j'ai dit non, je suis plus tellement sexy, en fait je suis carrément un gros ton mal baisé. Bah ouais, sans doute j'ai raté une occasion dans le doute. Tant pis. Tu vois de la bière de vrai mec, j'ai pas envie que tu te la pètes. En train de t'entendre pas de ta pète, parce qu'il boit pas, je me le tape. Tu finiras tout seul ce soir, ta virilité érigée, tu pourras tout m'occuper avec ta main droite. Tu vois de la bière de vrai mec, j'ai pas envie que tu te la pètes. En train de t'entendre pas de ta pète, parce qu'il boit pas, je me le tape. Tu finiras tout seul ce soir, et ta virilité érigée, tu pourras tout m'occuper avec ta main droite. Ah, ça y est, c'est l'heure des insanités. Féministe, c'est la pire insulte que t'aies trouvée. Va falloir penser à revoir ton vocabulaire endurier. T'as l'air tendu, mais ça va passer. Courage mon chou, tu n'es pas un cas désespéré. Fais comme moi, embrasse les garçons, ça aide à décompresser. Tu bois de la bière de vrai mec, pendant que tu te la pètes. En train de t'entendre pote de ta pète, parce qu'il boit pas, je me le tape. Tu finiras tout seul ce soir, ta virilité érigée, tu pourras t'en occuper avec ta main droite. Tu bois de la bière de vrai mec, pendant que tu te la pètes. En train de t'entendre pote de ta pète, parce qu'il boit pas, je le chauffe. Tu finiras tout seul ce soir, ta virilité érigée, tu pourras t'en occuper avec ta main gauche. En fait, je me suis jamais posé la question de ma féminité quand je choisis mes chansons ou quand je choisis les trucs que j'écris. Ou si, et ça fera partie d'une chanson, mais... Non, moi je parle de situations, je parle d'histoires qui arrivent, j'ai envie de parler d'humour, et donc la question d'être une femme est secondaire, je crois. En fait, je m'en bats la race. C'est la scène du balcon, mais Juliette est un garçon en training. Et Roméo en bas, une blondinette qui râle dans son jean. Il y a Juliette là-haut, il refuse de descendre. Et Roméo en bas se fait belle et semble l'attendre. Allez, descends juste deux minutes, je te jure, ce sera pas long. Juliette râle dans sa barbe et il répond non. Il marmonne un truc à propos d'un truc sur le feu. Il va cramer s'il s'en va, et puis il a pas le temps, tu vois. Mais comme il habite au troisième, on n'entend pas bien ce qu'il dit. Il parle d'un concierge couvre-feu, pas droit de sortir à cette heure-ci. C'est la scène du balcon, mais Juliette est un garçon en training. Et Roméo en bas, une blondinette qui râle dans son jean. Roméo pète un peu, elle agite ses cheveux. Elle élève la voix pour que Juliette entende mieux. Si tu ne descends pas, je vais être obligée de crier. Les voisins vont entendre et sûrement rappliquer.
Je veux pas faire d'esclandre, mais tu comprends qu'il faudra bien qu'on parle. Comme tu te tais, ben, c'est moi qui prends les choses en main. Si t'as vraiment des couilles, et je te dis ça poliment, dans le calme et avec respect, prends les avec toi et descends. C'est la scène du balcon, Juliette est un garçon en train de rire. Et Roméo en bas, une blondinette qui râle dans son jean. Moi je n'ai jamais su si Juliette était sans but, ni pourquoi avec Roméo c'était tellement tendu. Mais une semaine plus tard, je les ai croisés sur un banc. Ils étaient enlacés, ils avaient l'air amants. C'est plutôt facile pour les amours d'être éternels quand elles finissent. Pieds en terre, elles sont pensées immortelles. Encore une fois, il n'y a pas de morale à ma chanson, mais pas de morale. C'est toujours mieux que d'ingurgiter du poison. Oui. En fait, je crois qu'il y a un truc qui me chiffonne, c'est que vu qu'il n'y a pas beaucoup de filles dans la musique, dès qu'il y en a une qui est un peu à l'avant de la scène, ça devient un étendard féministe. Et en fait, ça, je trouve, enfin, c'est pas facile à assumer. Moi, je veux faire mes petites chansons, être sur scène et chanter des trucs, quoi, et puis qu'il se passe des choses et que ça, éventuellement, ça fasse réfléchir ou rigoler les gens. Mais me retrouver tout à coup à devoir parler de féminisme, alors qu'en plus, féminisme, c'est hyper vaste. Enfin, il y en a un milliard et moi, j'ai pas du tout envie de me présenter comme un étendard féministe. J'en sais rien, en fait. Voilà. Youpi. Oh mon Dieu, comme ça. Avant eux, avant le cupelé, la fleur, l'oiseau et nous étions en liberté. Mais ils sont arrivés et la fleur est en pot et l'oiseau est en cage et nous en numéro. Car ils ont inventé prison et condamné et casier judiciaire et trous dans la serrure et les langues coupées des premières censures. Et c'est depuis lors qu'ils sont civilisés. Les singes, les singes, les singes de mon quartier. Les singes, les singes de mon quartier. Avant eux, il n'y avait pas de problème qu'on poussait les bananes même pendant le carême. Mais ils sont arrivés, bardés d'intolérance, pour chasser en apôtres d'autres intolérances. Car ils ont inventé la chasse aux albigeois, la chasse aux infidèles et la chasse à ceux-là, la chasse aux singes sages qui n'aiment pas chasser. Et c'est depuis lors qu'ils sont civilisés. Les singes, les singes, les singes de mon quartier. Les singes, les singes, les singes de mon quartier. Avant eux, l'homme était un prince, la femme une princesse, une province. Mais ils sont arrivés, le prince est un mendiant, la princesse se meurt, la province se vend. Car ils ont inventé l'amour, qui est un péché, l'amour qui est une affaire, le marché aux pucelles, le droit de courte cuisse et les mêmes maquerelles. Les singes, les singes, les singes de mon quartier. Les singes, les singes, les singes de mon quartier. Avant eux, il y avait paix sur terre. Quand pour 10 éléphants, il n'y avait qu'un militaire. Mais ils sont arrivés et c'est à coups de bâton que la raison d'État a chassé la raison. Car ils ont inventé le fer à emballer et la chambre à gaz et la chaise électrique et la bombe à napalm et la bombe atomique. Et c'est depuis lors qu'ils les singes, les singes de mon quartier. Les singes, les singes, les singes de mon quartier. Les singes, les singes, les singes de mon quartier. Les singes, les singes, les singes de mon quartier.